Quand on vit que du punch s'éteignait le phosphore, main de coupe d'argent, main vert, main fort, ainsi qu'une flottille au sein du bol profond, par un faisceau de bras furent coulés à fond. Rivaux des Templiers du siècle des croisades, nos convives joyeux burent force rasade. Chaque cerveau s'emplit de tumulte, et les voix prirent superbement la parole à la fois. Alors un tourbillon d'incohérentes phrases, de chaleureux devis, de tutesques emphases, se déroula, hurla, bondit au gré du rhum, comme une rauque émeute à travers un forum. Vrai Dieu, quels insensés dialogues, l'analyse, devant tout ce chaos moral se scandalise. Comment vous révéler ce vaste encombrement de pensées ennemies, ce chaud bouillonnement de fange d'or? Comment douer d'une formule ces conversations d'enfer où s'accumulent plus de charivari, de tempête et d'arroi que dans la conscience et les songes d'un roi? Tenez, pour vous traduire en langue symbolique la monstruosité de ce métaphysique désordre, je vais vous susciter le tableau d'un choc matériel, d'un physique fléau. Représentez-vous donc une ville espagnole, qu'un tremblement de terre épouvante et désole. Les balcons, les boudoirs des palais disloqués s'en vont avec fracas tombés entrechoqués, avec tous leurs parfums, toutes leurs armoiries, dans les hideux égouts, les infectes voiries, des monuments chrétiens, les dômes sueurs dorés, leurs flèches de granit, leurs vitraux diaprés, s'en vont rouler parmi les immondes masures du noir quartier des Juifs. Sale tripot d'usure. Une procession de chastes capucins fait sortir pour combattre avec des hymnes saints la rage du fléau. Le fléau sarcastique où l'enlève et la pousse en un lieu peu mystique où les filles de joie et d'ignobles truands festinent, débauchent et d'ivresse béant. D'abomination, d'horreur tout s'enveloppe. En un mot, on dirait un kaléidoscope, immense, monstrueux, que l'exterminateur fait tourner dans sa main de mystificateur. Eh bien, dans leur discours, cette même anarchie, les plus divins élans de morale énergie, les extases de gloire et d'immortalité, les vœux pour la patrie et pour la liberté, se noyaient, s'abîmaient dans le rire et le spasme d'un scepticisme nu, tous les prés de sarcasme. De beaux rêves d'amour qui enviaient Platon trempaient leurs ailes d'ange au sordier de limon, d'un cynisme plus laid, plus vil enséhué qu'un hôpital de fous et de prostituées. Coq à l'âne, rébus, sornettes, calembours, comme une mascarade échappée au faubourg, se ruait à travers les plus graves colloques et vous les flageolait de plates équivoques. Enfin, c'était du siècle un fidèle reflet, un pandémonium bien riche et bien complet. Pas n'est besoin, je crois, de dire que l'idée de la femme planait, reine dévergondée, sur les 1000 fureurs de cet embrasement. Quel était, en un mot, son premier élément? Et tout cela n'avait rien d'insolite. La femme, de tout ce qui se meut de sublime et d'infâme, dans les obscurités sans fond du cœur humain, n'est-elle pas toujours corollaire germain, satellite flagrant, jaloux? N'est-ce pas elle qui, des yeux du dragon subissant l'étincelle, osa dévirginer dans un transport fatal l'arbre de la science et du bien et du mal? Un creuset corrupteur où nos vies s'empirent, c'est la femme. L'étoile où nos vertus aspirent, c'est elle également. De la création, la femme est à la fois l'opale et le haillon.